Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado na kita, naunang Sabado sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Aksyon Hotline! John 5 presentations ang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Nagabi-abi kita sa aton nga mga ka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga via Facebook Live. Ang iban nagaupod man paagi sa YouTube. Ina sa online presentation sa Aksyon Hotline diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline! Of course, sa mga nagamonitor man karon nga aga paagi sa ila transistor radio, nagamonitor paagi sa mga monitor sa salakyan, diri sa palibot sa Negros Occidental, syudad sa Bacolod, dira man sa Isla Sampanay, dira sa Guimaras, Negros Oriental ang aton sini kaingod nga probinsya. Nga nagamonitor man karon nga aga kutob sa aton malabutan. Good morning and welcome to the show. Aksyon Hotline! Aksyon ay Tayhopon checking in as usual until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano ba dalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa aton sining nga pagpangalagad. Now i-check ta karon ang update mga kaaksyon na parte sa paglibot kahapon kundi ang Bacolod City Emergency Operation Center naghimo sa desisyon kay kumo nga nagtaas ang numero sa mga individual sa ila paglibot. May mga backlog gani actually even ang mga nag-positive sa swab test. No? Ginkantuan sang extraction team pero hindi mag-upod ya. Ang mga individual nga actually may ara na sang record o nagwa na mismo ang results sang ila RT-PCR test nga positive. Pero why nag-upod sa extraction team nga kung tani dalon ini sila sa mga isolation facilities sang City of Bacolod. Aksyon Hotline! Tiyan mo ng problema kung magsigi ni pinasaway sila, nanong matabo sini. O, amo nang dako nga question, ang plano sang EOC, nga tihimuan na lang paagi sa City Legal Office, sang isa ka legal action, agod nga ini nga mga individual, ini nga mga persona, di maobligari nga mag-upod sa extraction team or else mga tubang sang panumbungon. Aksyon Hotline! Ibaloon tanay na short while sa kay Sir Ernie Pinida kahapon, siling nga may tatlo na sila, naging balikan kag ginpablatter ha, kahapon ina nga daw. Pero early pa to nga ton sining nga pag-interview siya, ti-check ta na karon dugay-dugay, kung bala may ara na sila sang additional nga record, pilak bilog kapon ang napablatter. Aksyon Hotline! Ano pagid ang aton istoryahan karon nga aga?
Now, namuno ko kina sa inyo nga ti may ara sang rally ang amlig tubig kag iban pagid nga mga progressive groups sa balay o puluyan niya sang board of directors sa Masiwa. Daw ti nagpatigayon sila sang rally dito agod nga ang tuyo ipasabton kag ipanawagan sa board of directors sa Masiwa ang pigado nga serbisyo karon kag daw hindi man mayad gapon nga services nga ginahatag sang Basiwa upod na Supreme Water sa joint venture agreement. Tikapon puluyan to ni Basiwa Board of Director Monadia Hardin. So in fairness sa kay Director Monadia Hardin, tayo siya karon nga magkuhan reaksyon man no? Nanong masabat niya sining kay Tiho, damo na subong reklamo. In fact, pagpungkol atong ginasaksyon reports first portion, may mga nagpadala di sa ato no sang mensahe nga sining nilabaw subong sir may mga area gid actually mo nga way na gid gatubod halimbawa Gardenville no dira sa Tangob. Nya diri sa amon sa Gardenville, can you imagine sadtong way pang joint venture agreement, nya mayo patugi katubod pang Basiwa, nya na subong nga sa joint venture na ay way nagtubod di sa amon sa Tangob. Hindi amuhaw tinano ini anybody, any official and member of the Basiwa Board of Director, abisabtan yun o taga Prime Water di na kamo nami isubong may improvement kinman kay hindi na gid man tama gi kalubog pero ti hindi gid mayad ang kolor gihapon sang tubig nga nagagwa sa inyo gripo ti pila nagkabulan nagkaligad nga daw palpakaw daw kapigaw haw sang serbisyo nyo ti hindi pwede nga mag-question ng tao ano ini ang gusto nyo matabo why nagid sang poder yung tao nga mag pamangkot kung ano ang status o aton sining hulaton sa masunod nga mga binulan o masunod nga mga inadlaw sa serbisyo ninyo. Anong ginahimo niyo subong? Abi report magamo kung may time para may baluan tani. Kag ari no i-check tani karon kay damo gali isang ang kalitan sang Bagyo Dante nga naglabay diri sa aton sa Negros Occidental, ti subong sobra na 5 milyon damo gali mga LGUs ang nahalitan o halin sa agricultural products kag iban pagid nga halit nga gintuga niya no perti no balo ka basta mo ni maulanon nakagindeclare na nga sa pag-asa nga rainy season nagsulod na diri sa pungsod Pilipinas. Alas 8:14 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ginabuksan taman karon nga aga ang aton sining chat room dira iya sa Facebook Live kag subong man pwede magkamugpadala no dira sa comment section bla no sa bahin sa YouTube sa inyo mga mensahe kay aton ginana hatagan pagtamo din na short while basahon ta ina isa-isa ang inyo mga mensahe. Now, i-check man aton karon kay Dr. Chris Rungon kay may additional ang good news diri nga may ara sang vaccine for Bacolod City for the continuing vaccination program no ang vaccination program as a matter of fact ang Negrosya amo ni nga silingkugan ni sa Negros Occidental ni nano ni man nga do kadamo isang individual that was not included suppose sa priority list. Pero tingala kung taga Negros, gano'n damo na bakunahan ni sila yaw. Hindi bala ko na may priority list na. Nga mo na dapat ang sundon. Ayawer. May ara yung iban nga, would you believe, may ara yung mga kadamo yung bala sang nagpabakuna, nga ara yung sa province. Nga why sa priority list, nanong reason sila iman, nga mo na, kag kumustahon tay karon diri sa city na kay iniimportante ni nanong kadamuon ang nakita ko lang sumundo amat-amat na nag-improve ang registration para sa luyag nga magpabakuna. Tiyan mo nang nami kung ang vaccination registration
amat-amat man nga naga-improve. Aksyon Hotline. Ibayara sa additional do 10,000 ini ka doses nga magabot diri sa aton sa bahin sa Metro Bacolod. Now, ang balita pagidbla, nga mayara pagid subong sang study nga nagapakita nga may isa iya ka brand sang vaccine nga pwede gali mapalipot kundi dapat may ang time sina after 28 days do ginaisip pila to kadlaw antes ikaw maka second dose. Mayara pagtuon subong nga mas ginpalipot na lang ang timetable pero istoryahan ta lang na in a separate presentation. Maki-update kita anay karon nga aga ho. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Deputy for Medical and Data Analysis ng Emergency Operations Center sa Bacolod City. We have Dr. Chris Sorongon on the line. Doc, how are you? Good morning, sa Aksyon Art, sa Aksyon Hotline. Yes, Aksyon Art, good morning. Good morning sa pagpalamati isang programa nimo and ngayong aga Bacolod. Salamat gid sa time. Doc, nagtawag ko sa imo because the mayor may ara sa announcement last day or kahapon, I understand, no? Partitioning additional doses nga mag-abot sa Bacolod, I think no 10,000 doses ini. San on ikahapon ni siya nag-abot na Doc, no? O kun ari na ni nabato na nato ni siya. Pabaliin ng 10,000 doses na nga nag-abot sa ato ng Sinova. Bali, subong nga aga naghalin sa Manila alas 8:15. So, maabot sa mga past 9 dili sa ato sa syudad sa Bacolod. Ini tungod ini sa apilar, no? Na dinimo sa ato pinalangga ka mayor sa nag-meeting kita upod sa ato regional director na si Dr. Emilia Municimpio at ang in charge sa ato na vaccination program sa region na si Dr. Mary Jane Juanico na nag-apilar kita, no, nga kung pwede tani, madugang-dugang ng ato na allocation sa vaccine kay tungod nga nagasaka ang ato na kaso sa COVID-19 dili sa syudad sa Bacolod. And we're very happy na after sa meeting na to, ang ato na pinalangga nga Regional Director sa Department of Health Region 6 nag-responder kag nagpadala sila sang 10,000 doses insigida para sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod, Action Art. Okay, so ini siya gamiton ang 10,000 doses for the new priority list or sa A4 na ni siya or continuation ini for the second dose? Tabalian mo ni siyang gamiton naton as first dose, no? Para sa aton nga A1 to A3. Wala pa kita nakabaton sa aton nga Department of Health Region 6 Okay. sa ilang guidelines sa pagpa-download o pag-roll out naton sa bakuna para sa mga A4 naton na prioritization action art. I see. So meaning A1 to A3 gihapon ang aton bakunahan sini. Now, and speaking of A1 to A3 nga kadamuon sang na-register na Dok, mga pilaning nabilin subong makaigo ini ang 10,000 or base ano man kulang ini na no? Pati base sa aton nga datos, no, sa aton nga na master list na sa prioritization naton sang A1 to A4, A1 to A3, ang aton nga nalista balaan nga kagamuhon sang papabakuna sa aton nga senior citizen, no, sa mga comorbidity, no, ara siya sa atong senior citizen, ara sa almost 66,659. Atong persons with comorbidities is 14,392. So, kamay pa lang sila sa ilang atong na nabakunahan. So, ang 10,000 na maabot, taman ginakakulang para at least no, makover ang aton na priority list at aton na master list. But we are very happy na may nag-abot na additional na 10,000 doses na makatag sa 5,000 na pagbakuna, no, sa 5,000 na tao din sa syudad sa Bacolod. And ang ating target sila, ang mga vulnerable groups natin, ang high-risk group, nga mo ginaigo sa COVID-19 na action art. Now, saan gid magapatigayon kita sining vaccination program, activity ninyo? Buwas na ini, Sunday or Monday ini ipatigayonon? Ati karon siguro sumuning adlaw, no, pag-abot sa bakuna, hindi ko gusto i-preempt no, announcement sa atong pinalangga ang mayor nga si Mayor Bing kung ano ang iyang instruction, no, sa pag-roll out natin sa isang bakuna. So most likely ang prinsipyo, no, ang palisihan ni Mayor Bing basta mag-abot sa bakuna, hindi niya gusto nagakago lang dira sa atong cold room, insigida dapat i-roll out ang bakuna para kag ini nga bakuna maka-serve sa purpose niya nga makaprotect sa aton mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. So we're expecting if not tomorrow, immediately
hopefully by Monday masugod gid ang aton nga rollout sa aton nga bakuna nga nagabot gikan sa national government paagi sa bulig sa aton nga Department of Health Region 6. Okay. Pero subong Dok, why nakita sang vaccination activity sa tanan nga vaccination center? Ubos na gid ang vaccine ta. Sa subong sini pa dayon ang ato nga pagbakuna no sa second dose. Kasi sa mga nabakunahan kato sa ligan sa mga barangay nato nga vaccination centers kag sa aton mega vaccination center sa aton mga malls no sa SMS Convention Center sa Ayala Mall padayon ina ang paghatag sa second dose. Subong ni nga Lunes padayunan nato ng paghatag sa second dose sa ila sa aton nga mga mega vaccination centers Aksyon Art. I see. So anyway, ara naman kompleto naman na ang matabo sini nga kon halimbawa no kon buwas or by Monday nga magsugod na ang pag-roll out sini nga vaccine ang nag-abot nga 10,000 ini nga mga vaccination centers the same ini gyapon ang gamiton sila Dok. Yes, most likely, no? Definitely, aside sa ating mega vaccination center, aton man i-roll out sa ating mga kabarangayan ng mga vaccination centers. So, sa Okay. subong sini, may na-schedule man ng meeting si Mayor Bing sa ating mga COVA Council. So, dira naton i-discuss, no, ang pag-roll out sa mga bakuna kan sa di nga barangay aton itutukan na ma-roll out ini nga bakuna. So, most likely, sa mga kabarangayan nga kung sa di nakita naton damo aton mga kasos ang COVID amo gina siguro ang aton nga unahon kag amo na aton nga prioridad para sa pag-roll out sa nga bakuna nga nagabot subong adlaw national. Yes. Dok, di tayo nagidlang. No? Kundi ang meeting nyo ligad nga adlaw, amo ning desisyon na lang nga ang mga way nagka-cooperate na, like for example, nag-positive na, kaduan sa extraction team, way ga-cooperate. Ang mga contact tracing, nag-conduct contact tracing sa ila, nag-perform sa ila trabaho, na-identify ang mga individual nga supposedly ma-undergo sa swab test, why ga-cooperate? Kag damo pang mga cases nga ang plano na lang sa IOC, pa-blatter na lang paskan kaso. I don't know kung nanong latest sini may ara record nga na submit dira sa IOC lately kung pila nakabilog na pa-blatter Doc. Ate sa subong sini no, wala kita sang kompleto nga datos. Magalin sa pagsugod naton sa atong nga protocol no nga kinahanglan magsunod gid sila sa aton nga mga protocol as far as our COVID-19 response is concerned. No, may mga tao naman kita, no, may mga pumuluyo naman kita na napablatter, no, ang ibang ganit sa ila na napailan pa ng kaso sa korte. No, so ara na sa aton nga City Legal Office. So actually sa isa namon kahadol sang semana na nini, no, gintas nato ng City Legal Office para mag-produce no sang update no regarding sa update sa mga kaso maging file kutob sa mga pumuluyo na wala nagakooperar especially sa aton testing kasi aton na extraction. Umaling, no, siguro nabagtaan naman naton na aton nga City Legal Office naka-lockdown itungod maiban sa ilang mga miyembro no ang nagpositibo sa COVID. So sa Lunes mabalik na sila kag sa semana nga nibalan work from home sila. So ang mga papilis, ang mga documents nila ara sa opisina, so by Monday ilan na pag-reviewon kag ipasubmit nila ang report sa aton nga hadol sa Emergency Operations Center. Batang aton lang sini aksyonan pag ginaramahin sa pumuluyo, no? Yung mga kooperar kita, ginaubrata ini ang aton na ang aton na swab all, no? So tanan nga close contacts para ni sa kayuhan sa kadamaan. Kaya kung mapalaan ta nga positibo ikaw o negatibo ikaw, at least may peace of mind ikaw, ikaduwa, makaplano kita sang aton na next na ulubrahon, especially sa contact tracing, mapangita nilang secondary, tertiary, or fourth level generation na close contacts mo, kag ma-prevent ang further na paglakta sa COVID-19. Ikatlo, sa extraction naman, may mga pasilidad kita. Ang mga pasilidad natin na may mga nurses na dira, may mga doktor na telemed nga nag-duty, sige-sige na pag-asikaso sa ila, may mga hotel man kita na pwede mo pilihan. So, ang importante sila, may nagabantay na in kaso kung ano matabusin mo, sige mabuligan ka sa aton ng mga clusters na madala sa ospital. Kaya kung araw sa balay, ginadala-dala mo lang imo ginabat sa Aksyon Art, chances is, basi wala ka kabalo, maggrabing imo sitwasyon, basi masapkuhan ka lang sa imo nga panimalay. Kung gusto mo, Abing, halimbawa may ginabatyag ka, no? May mga early symptoms, anong himuon sa pumuluyo? Directly kadto sila dira sa BRO na ton, sa Bro Center na lang, Doc? Yes,
namin ila nga pamangkot Aksyon Heart, no? Isa sa mga ginarekomendar sa aton mga doktor, ng mga infectious disease specialist naton na consultants, ang early consultation, early diagnosis, and early treatment. Ang to, hindi na maglala ang sitwasyon sa COVID, no? Hindi na kailangan magkado sa ospital. So kung may mabatsagan ka, like for example, feeling mo trangkaso, hindi anay maghumahong na trangkaso. Feeling mo allergic rhinitis, hindi maghumahong na allergic rhinitis. Feeling mo naging kaon ka hindi manami, kagin LBM ka, hindi maghumaom. Insigida, magpakonsulta sa Bacolod Respiratory Outpatient ka magpaswab. Ako to ma-roll out naton kung ina siya COVID o hindi COVID. Kung hindi COVID, salamat. Kung COVID, at least, ang karapat-dapat na treatment, ang karapat-dapat na obrahon naton, maobrata, kag ma-prevent naton mag-progress siya sa severe or critically ill condition, kag hindi na kilala magpa-hospital. Worse, gina-prevent again hindi ka mapatay. Aha. By the way, ang aton nga information and education campaign, ang sa barangay Subong, naka-kick off na ginman. Sige-sige na ginman na, Doc Subong. Sige, gina siya Action Art, no? As a matter of fact, ang aton Philippine Army Subong, sige libot, no? Nagpadala sila sa iladuwa ka salakyan, no? Para maglibot, no? Nagarikurida sa atong mga kabarangayan. Tapos ang aton task force disiplina, ginapangunahan ni Vice Mayor Elsig Familiaran, no? Ginkaskade niya ini sa kada barangay, no? Sumiyara kita ng barangay task force disiplina. Sige man yan ilang libot sa kada purok, sa kada sitio, kag sige sila panapik sa mga posters, reminders, sa mga minimum health protocol sa atong mga kabarangayan. Ugaling Action Art. Alas 8:28, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang inyo ginapamatian si Dr. Chris Rongon, ang Deputy Medical and Data Analysis ng Emergency Operations Center. Doc, sorry gid na auto ng aton line. Okay lang. Okay. You were saying kay na, Doc? Yeah, sa aton sinilo, sige man ang aton na pagkanto no, sa mga kada barangayan. But at the end of the day, Action Art, ang ginapangayo tagidya isang kooperasyon sa kada pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. No? Let us not be complacent, hindi kita magpadaya, no? Hindi kita maging confident. Siguro, damo sang rason Action Art eh. Basta ang ibang sa aton may pandemic fatigue na. Basta ang ibang sa aton, tungod nga nagabakuna na, nagasalig na, may bakuna naman na. Ang pinagusto na kita, hindi kita mag-mask ka, ang problema, wala pa sa 10% ang nabakunahan. Okay. Para maging maksalig kita, kinahanglan at least 80%. No, sa aton na populasyon ang nabakunahan mo na nga maka-establish kita sa herd immunity. Pero nga ito pinalanggan ng mayor, si Mayor Bing, gusto niya target niya 100% sa eligible population na mabakunahan. Once mabakunahan ng tanan na, pwede na ta siguro na makakatagatan sa mga lain naman ng mga protocol para pismo observan ta gyapon ang minimum health protocol. Ini siya part ni sa way of life Action Art. Hindi ka kagawa sa balay kung hindi ka kadala face mask, hindi ka kadala face shield, wala ka hand sanitizer. Kag tanong dumon mo, maglakad ka sa dalan o magkanto ka sa diin, ang atubang nga tawo mo, ang sapuo mo sa wala mo ka sa likod, may COVID. That's why you have to maintain distancing. Kaya mga asymptomatic cases kita, may mga carriers kita. So kaya na maghalong kahit hindi magsalig. Pagkaon mo sa gwa, upod sa publiko, sa hindi mo kilala, mag-mask kita, tapos kaon ka alone, ikaw lang isa. Okay, kag ilimitahan mo magkanto sa mga mass gathering kung pwede, avoid anay. Kaya nga, lain-lain ang mababol ang ginahalinan nila. Magtilingog ka mo, ay kakabalo kung di na siya nagalalin, basta may COVID siya kagihatag nila sa imo. Yes. Namigid, no? Mamakoptanay kita nga mga bakulod nun, we are friendly people. But because of COVID, we have to remember, may COVID, no? So, kung may COVID, kailangan maghalong kita. Kailangan ang mask termigit ara. Para tisinti, magtaas pa rin ang kaso ta. Kabalo ito Action Art. Kung magpinuligay lang kita, mapanubot na din yung kaso, kag sigihon tang bakuna para maproteksyonan ta ang bilog na Bacolod nun diri sa siyudad sa Bacolod. Lain pa nga daan di, siyang religad ni nga inadlaw lang ko ang debate, parte sa wearing of face shield, kaya hambal ni Yorme at sa Metro Manila asling nga ay na mga man kuan gid nga study nga kinahanglan man naging effective yun man kundi naglain naman inayawan naman ang Department of Health explicar sa tawo. Kaya amo na ang problema kung no, amo na ang nanamian ko sa ato ng pinalangga ang mayor nga si Mayor Bing na pamatigid siya sa aton mga eksperto ng mga doktor. That's the reason why sa ligan ni Inadlaw nag-meeting kita no sa mga infectious disease specialist naton kagapon may meeting man kita sa ato mga business sector upod man sa ato mga specialistang mga doktor. So sa amo ning mga Inadlaw
nagapasa kita sa mga bagong nga guidelines para at least ma-strengthen din nato ng aton na enforcement sa minimum health protocol. So that's why Aksyon, I'm taking advantage of this opportunity natin mo sa aton sa Emergency Operations Center nga nag-appeal din kita sa kada bakulod nun. Stay home kung wala man ang kadapat katuan importante. Ikaduwa, let's make the minimum health protocol as our daily routine as part of our way of life. Ikatlo, kung may nabatsagan ka, hindi pagdala-dala, hindi pagtagua, hindi magkahadlok, magpa-test kay libre ina, hindi mo pag-self-medicate. Pakonsulta, pagto sa bro, libre ang konsultasyon, libre ang testing. No? Tapos, kooperar kita. Kaya ini ginaobratan hindi lang para sa aton lawas, kundi gusto sa proteksyonan ng atong pamilya, na binagid ang atong komunidad at ang Bacolod in general. Yes. On that note, salamat Gidok. Thank you for having you this morning and keep safe and God bless sa imo. Thank you rin Action Arts sa liwat sa ginambag permi ni Mayor Bing, magpabakuna, imo nga gugma sa Bacolod, halong kogyon Bacolod. Mabuhay ka Action Arts. Aksyon Hotline. Dr. Chris Rongon, ang medical o Deputy Medical and Data Analysis ng Emergency Operations Center. Now, as to sa updated nga listings, pila na ang napablatter, no? Pila na ang palasakaan kaso, o nanong ispektaron ta sinusunod nga masinimana, ina ang tutukan ta karon kag i-follow up ta sa udto para sa BBB program. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din
ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna
at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan,
Ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng... Kuan ko niya, ay mga minsay ng ginapadala niyo kay parang at least ang iba naton nga mga talakayan ng dugay makuha na naton matagan naton pagtamod gid. Morning anay kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Nya please greet my sister-in-law Marilyn
Rasay Malaka on her birthday today. Salamat gina. Joval Trinidad, good morning man. Gamonitor man siya. Si Joy Drilon, good morning man. Janet Co, connecting you by Facebook. Sacramento, California. Si Janet Co. Salamat sa imo, Ma'am Janet. Jinky Jalagdon, greet lang ko no, sila ni Ma'am Vanessa Mayo, Sir Noel Amar, Sir Alex Monteza, Sir Melili Oligo, ara man si Sir Bia Jonathan, Sir Michael John Sison, EFC President Dennis Richard Tibor Roma from USA. Good morning. Jocelyn Libuon Dispujo. Good morning. Maria Bacauco Irad. Good morning. Kag Cedri Aram, nagamonitor gid siya subong. Jerel Gadudo. Utay Benedicto. Tamyaw ko lang kay Tuto Castro, kag Norbing. Hinobata, nagamonitor sa imo program adlaw-adlaw. Ronnie Revilio. Gamonitor kami di Central Maaw, Bago City. Anisito, tamyaw ko si Inday nga taga Nava Street. Sige, Christine Minies Villalobos. Maria Victoria Paridis Ngo. Si Ma'am Jinky Jalagdon, sining niya, kay Mr. Biboy Villasor, sining niya sang CMO, good morning. Dira ka sa family ko sa Barangay Pandanon, DSB. Morning sa inyo. Raymar Hicano Haliasgo. Nyatamya lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sagang La Castillana. Okay. Ma'am Vanessa Mayo, morning. Flor de Liza Piansay Cario. Good morning. Aksyon Art Monitor lang sa Tangob with Habi Ernesto Cario Jr. Ana Sinoro, good morning. Monitor lang ko, bisan sa radyo, salamat. Erwin Dicatoria Gonzales sa Maaw. Jeril Gadudo. Teresa Florino. Harapan si Lee Gay Villares Achibar. Silinga Monitor FB, si Ramon and Lucia Achibar, Talok, Bago City. Rosalina Ariliano Espadero. Harapan Manjo Arnejo. Sir Alex Montesa, good morning sa imo, sir. Gatamyaw sa kay Ma'am Vanessa, kay Mrs. Alvarez sa Tangob, si Ma'am Jinky Jalagdon, sa Pandanon, kuno morsyang na tamaya. Araman Marian Alibuga, na Milani Isulat, Lito Dayap, Saldi Riston, Engineer Raul Velasco. No, Engineer, stay safe sa imo kag sa kay Mrs. mo da, no, kag sa bilog mo nga pamilya. Miss you, bro. No, miss you too. Sige lang. Maabot kinang chimpo siguro, bro, nga magkilita ay kita liwat kag maka-enjoy. Humanumina, susit alunan, araman si Athea Kim Iriman, thank you, Gid. Josimong Caltorilla, gamonitor man si Banoy Bahandi sa Kabukiran, Takuling, araman nagamonitor si Melchorita Ferrer, Hernani Doya, siling nga subong sa Victoria sa Saint Martin Subdivision. Vergie Olpinda, Action Art, good morning. Always from Celine Homes, Gamonitor, keep safe. Good morning. Thank you for listening. Alas 8:55 na, ang inulugang mga mensay, pagkanunan tayo na dugay-dugay. Ariho O happy birthday kay paring Arman Tuga, no, sang Negros Daily Bulletin, he watching a kadlawan today. Happy birthday. Now, katuan ta party basiwa, bala, kay kabalo ka, when you talk about kuryente, kag water, amo ni sila ang basic necessity. No, kinanglanon gini siyang tawo, and whether we like it or not, basta mag-istorya ka tubig, ka kuryente, nga amo niyang basic needs ng tao, kapin pa kun ari ka within the city, tibudlay na iya kun ang supply pigado. No, I mean, kun ang kuan bala, ang imo mabaton nga services bala pigaw, mainit ulo mo kapin pa kun gabayad kausto.
May mga gareklamo, gana sila nila sang una, sang wife pa ni ang prime water, do okay pa. May mga area sa amon, di nga doon nagatubod kang may supply sang tubig. Anay nga nag-joint venture, nino naglain paginaw. Aksyon Hotline. May labot nga naglubog. Subong hindi naging kami malabutan haw sang supply. Pero anyway, check karon tani kabalo ka ang pumuluyo, mga consumers, deserves to know ano gid bala exactly ang padulungan na ni ano gid ang mga update. Abi nyo nakita ko malang diri nga libre man lang itani para sa mga kuan mo. Pareho halimbawa sang taga Basiwa board, mga press releases nila basahon ta man lang ni kumayara, no? Kumayara. Basahon ta man lang na galing kay baw. Daway gid sang naga pariser kang nagapay-balo kung anong latest sa services nila, paano tadlungon ini. Aksyon Hotline. Tikapon o ginralihan na ito yung balay sang isa ka board of director sa Masiwa. Tinano ni? Basi ka monitor na si Madam Muna Diahardin, ma'am. Manawag kami si imo dugay dabi. Nano ni man? Do ikaw yung ginbiradan lang da? Online sa hotline. Ang aton malang ni once and for all masettle o I mean maplastar nyo blasing yung husto nga may explikaran nyo man sang hustong tao ang mga consumers because tiyan mo malang ni ang luweg sang tao may baluan mo kung ano na ang tumpromisa nyo nga mabatyagan ang epekto gilayon sa services. Joining us this morning karon nga aga si Councilor Wilson John Gamboa Jr. Sir, how are you? Yes, may aga gid sir at no kasi tanan-tanan yung nagatamati may aga. Kadi okay lang aga pa. So okay kayo, okay man kayo. Bao salamat. Anyway, tido isa gid ikaw sang gin-invite sa grupo nga dito sila yung nagrally, hindi sa Basiwa na kun dito sa balay na sang isa sa mga board of directors sang Basiwa councilor. Yes, bago ka sir art no pina-imbitara ko na nila halin pa sang sugod pila na kabulan na halos adlaw-adlaw na da sila nagatipon sa tubangan sa opisina sang Basiwa. Okay. Tugtong adlaw ina upod na da na nagasulay na da sila sa init, ulanan na da sila, yabukanan na sila. So ligini kin hagan-hagan nila gintuon na lang nila once a week. At law sang board meeting sang mga hindi nga mga board of directors. Tulo ka sa Arta, sa Prangkang Sigulanon, sa bilog nga inooptan ko na sila nga mag-rally sa tubangan sang opisina sang Basiwa. Wala bala na nagtamwa ang ini mga board of directors o kung nagwa sa opisina nila kagang pamatian o kung ginimbitara hindi na mga empleyado. Tipon ina sila o kung isa-isa na sila sa una kay isa ka beses para kontinsyon na resign ka mo kag early retirement ka mo kay tagaan ka mo namon sang 400% increase. So mo na kung nga ang damo ang nagkadat, damo ang nag-avail kiti instant millionaire. Okay. Now, kaduwa nga opsyon banwa nga ginhatag sa ila. Di isa-isa na sa mo tong pagtipon sila. Nga resign ka mo, tapos i-reapply ka mo, kay sigurado patunon ka mo sang prime water. So hindi na ka mo empleyado sang Basiwa, hindi na ka mo government employees, kundi pribado na kamo nga mga empleyado ya sang prime water. Now, isang sugod panwa sang ginasigilan nunan ini, may third option man na silang ginhatag sa mga empleyado na wala na, nadula na. Kung gusto niya nga mapadayon apias in government service, pwede ka mo yang padayon nga magiging empleyado sa Basiwa. Ay na nila panwa ginhatag sa sining nga mga empleyado. Amo na ko nga ang nagapadayon, tindog ano yung mga empleyado, kaya ginipangakas sila. Kaya why sila nag-base on two options, ginipangakas din sila, gini-illegally terminate din sila. Na kung hindi ka pagpamatian
sa siling abin ni Mona Hartin sa proper venue, di mo pa nitalon siling nila. Aha. Kundi sa obsaran mo na git, pro banwa ato ko kahapon na adlaw. Okay. Saksi ako, may pulis na nagabantay. Itungod na gintawgan, lapit man lang ang backup. Pro banwa ay kita sa meeting supak. Nakuling bayulat na to ang diretsyon man sang pumuluyo ni Mona Hartin. Ang isa lang ginapamangkot ko siya kung silingon niya sa iya nga may interview palangka umanaw ng mga empleyado. Tingaway ka dito nagtamwa sila kag nangamusta. Ara siya sulod, Counselor? Ara siya sa sulod balay. Ara siya. Nitamwa sa ila sa mga palangka. Ang ginasakupan niya ng mga empleyado niya sa una. Kanang balon niya pati. Parang day kapitan man ko sa nabigat. Kunsihal man ko sa ulat. Di ini tanan-tanan itong nga katubangan mo nga nagtipon. Mga constituents mo, tos lang nga ginakumot, natumot mo nga mga palangka mo. Nga wala ka din nagtangwa, kag nangamusta sa ila. Amo nang dako nga pamangkot. Amo mala na ang diretsyo banwas ang mga empleyado nga nag-dismiss na anom na kabulan. Okay. Ang ilang kaintangan banwa, ang ilang sitwasyon subong tumang hindi kapuraw. Aha. Pero sir, anong latest subong man? Kundi based on the joint venture agreement, I don't know kung supposedly ining bulan sang June, sa ginbutang nila to, hindi, dapat mabatyagan ta ng umento sa services nila? Yes sir, malukal sir Arte Manu. Ining aton ng mga board of directors, hindi pabilin na ta sila. Kag ining membro sa Joint Venture Selection Committee para i-monitor ang kontrata. Diba? Kaya ang ako nga nag-crear sila sa contract monitoring unit. Upot na inaga ang mga board of directors kag yung pila na mga engineers na pinagiging membro sa Joint Venture Selection Committee. Now, halin January pa mangkot siya, halin sugod nga ginpirmahan din nila ang kontrata sa nagbigad na December. Nakabati ka pala niya sa ilang nga nagambal o kung nag-ispukar o kung ginatubang ang mga reklamo sa aton ng mga konsumidor o kung wala. Wala. They have been very silent since they signed the contract with Prime Motor despite the numerous complaints. Okay. Kaya padala niya sila opisina pero ang dinapasapat nila ya general manager sa Prime Motor. Hindi lang nga kamutamat ang kamo man nagduso sa Prime Motor, kamo man nagpirma sa kontrata, nga hindi kamo magpakita kag magpapalo kag mag-speaker kag butang kapi ulo umpa-umpawan yung umuluyo nga pula punta ang ngayon tati kinatunuan ni. Pero ang isa lang yan nakita ko nga nagsalalaka ang aton ng mga balayan. Ang serbisyo banwa naglala. Okay. Yes. Di wala din sila nagapakita, nagapanago. Hindi mo panibigbiton. Kung di mo nisa mapukaw, kung di pukaw mo sa ila, tubangan, ubsaran. Pero wala kami banwa ni din supak, contrary sa ginatumod. Kasi may policeman. It was a peaceful rally. Why namon gin-encroach o kung sulot ang iyang panimalay. Ara kami sa higatalan. Why manamon sapat ang lakat sa trapiko sa tubangan dala nila. Okay. Why man kami to siling ko nagbinastos, api o kung naghambal sa mga derogatory remarks. Ano kang ginbitbit ko na ang ginbitbit nga issue sa mga empleyado. Issue lang man. So there was no derogatory remarks thrown against Mona Hartin. Kag inobserve pa man namon ang health protocol. English ito man namon ang negosyo niya, tikiti pagpagsulod ng pag-tipon namon, sirado pa mo. Mayara pa close, ginbaliskad man lang nila na ang signage, open, kinpahigad man namon ang amon ng mga kauganan ng empleyado nga pahigad ka, kaya para hindi matistorbo ang sulod sa mga customer kung sa mga empleyado niya nga kaubra. Okay. Manwa, pagkatapos namon hambal, 5 ka speaker o kung anom, nagamat-amat kami nga peacefully dispersed. Okay. Di wala diferensya tanwa.
Aha. Kasi ko nga bisag tubangan mo palimalay, we did not violate any law. The right to assembly is still embedded in the Constitution. Diretso na iya siyang pumuluyo nga magtipon. Okay. Aha. So, bangod sinig expect ka mo, kabay patani, may mga tikang man nga himuon diri ang board of director nga si board of directors ang basiwa nga si Ma'am Munadia Hadin. Yes, basta inagsilin siya nga isa lang, no. Ang gusto sa nila ito ni Sir Art nga ikipunon, kagad si kupon na nilang dimagit ka mga board of directors. Okay. Kagad may mga membro sa Joint Venture Selection Committee. Aha. They have been in front of the Siwa office for so long a time. Aha. Why man sila ginagawan? Makita man namin nga ang presensya nila, raman sulod ng pisina, kaya nagapalandraman ang ilang mga pag-o ng mga SUVs. Okay. No? Sila nga monti. Nga, wag kita nila, sila nila nga, wag kita nila ginatupang. Sila nila may kaso naman. So, panwala, invidya, kaya mo ang nag-issue sa resolution of termination, kamo man nagpirma sa kontrata, tako, kaayo, kung pamatian nyo ang inyong mga empleyado. Okay. Despite the fact na may kaso na, ha? Kasi ang ginpabalo ko sa ila Sir RTS kahapon, nga siling ko, sang nabigat na sesyon, nakabato na kami sulat, halin sa luwa, at gin-endorse na ni sang luwa sa opisina mismo sang presidente, inyong reklamo. So, amo mga nga issue related, why kita yan nag-avoid sa mga dinastos ng mga tinaga, o kung gigin malay na mo, o kung pangulan na mo, tagi-api sa mga malain ng mga tinaga, o wala kabito sa mga ginambal. Okay. Hindi issue, hindi bit-bit na mo sa tubangan sa balay ni mo na hapin. Okay. Hindi ganun may nag-chat si John Hirogalim Amayna. Silingi ang pulis, ginpatawag tugapon kay para palinon. Kamo kay wala man kamo permit. Kag silingi may palamahawan da sa tubang sambalay, pati amon obra na dalahig sa rally. Uy. Sir Art. Aha. Oo. Ay, nautod siya. Ingagawon mo rin dayan si Kwan, si Ma'am Harden. May number ko nang ipadala Aksyon doors. Para nga makuhaan taman ni siya sang Kwan. Makuhaan taman ni siya sang reaction abi kag sabat niya man. Alas 9:09 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ara na siya. Linya niya. Nauto na linya ni Councilor eh. No, ay na siya makabalik ko. Action Hotline. Sige padala lang mo mensahe si Bro Art Mixdon, Banker Gemini, good morning. Sir John Hirogalim Amayna. Locrida Gabo Bugna. Siling niya sign off to sign on to sign off listening. Councilor, sorry ginautod linya ta. Hello, sir? Yes, sir. Nautod kita po. Nautod. You were saying kay na? Yes, sir. Right. Sir, right. Ang kapulisan na to, halin sang sugod hasta sa katapusan, ato dito. Yung tawag to, pero ato to, halos the whole period sa nga ginagawa na mo ng amon nga pagtililipon. Now, okay. Ginrespitar kanwa sang kapulisan ang panindugan nga diretso sa naton nga mag-assembly. For as long it is a peaceful assembly, kag why kita naga-supak o naga-disturbo sang katawhayan sa among area. Okay. Intugutan kami, why kami din contact. Intugutan kami nga tapuson namon ang amon nga pagtililipon. Hasta nga sa ulihin nga nag-peacefully disperse kami. Ang siling api nga gindisturbo na mo ng ilang negosyo. Ginpahigat ni naton siyang nakita na namon nga ginapriyan na nila ang ilang negosyo. Agwaay kami panwan na tapak o kung nag-encroach o kung nag-trespass sa ilang tuta, uli ara lang kami sa higatalan
tutang ta sa Higadman sa Saran ni Muna Hardin, why kami sa tubangan, to ipasamon sa tubangan, lapara gani ko katindog sa tubangan, apang Panuavi did not disturb the peace of the area. Aha. So, nawian siya kay siguro mayo dali na siling ko kay nawian siya kay para matis mabalantang may kahuyaan man dali ni si Muna Hardin. Kamo man na akon. Nga nakapatsak man siya ha. Kasi balokan nawian siya kay kumukuno nga magkapitan siya sa area niya. So wala kami banwa nga siguro nga ginblabukay na mo, nakubintukay na mo ng mga pumuluyo. Ina, sige-sige lang. Nagka-placard man lang gani, isa man lang gani ka-speaker at one time lang nagahambal. Way man gani chanting. Inablang chanting na, placard man lang ito ang ginagawa sa ipan naton ng mga empleyado. Okay. Isa lang ka-speaker at a time ang nagahambal. Kaya ano, o kung 5 ka-speaker ang nagambal, pagkatapos sila banwa, nag-disperse kami. Okay. So anyway, lantawunta ko na nung malabutan sinisunod kay in a way kagabi nakasabat naman ni si Ma'am Unadia kay Aksyon Bray kag may mga kasugpo ng akon kuan ta kaliwat reaksyon ni kay para blang man kabalukang inestudyante ni at the end of the day tani hindi niya mga rally ni mo kundi ang services blang nga mahatag sang basiwa. Correct, sir. Issue gani ang ginabitbit na mo to. Oo. Amon makasiling ko nga siling nanging personal kita. Wala. Nga asabog sa rangkit kay ako na iya palgoyan tulo ka public servant ka na. You know what, you are open to a lot of things. You once you become a public servant, why apierto ka na sa tanan-tanan? Okay. May plano ka mo nga liwat dito Marales balay niya? Ano, sir? Siling kung may plano pag ang grupo to kag ang nga base magrally to sila liwat imbitahon kag nila liwat to councilor Hindi nga mo gusto gani nga pagkatapos ni sa lumang kami to sa piyak naman ng board of directors. Pukawon bala nati pukawon sense nga aga pa kami to alas 10 na gani kami to nagsukod Okay. No? Kung ipukawon bala, ang ilaman bala nga siling naton nga masudlan ng blas-blas ang balaan ng espiritu nga mapukaw man bala nila nga kasing-kasing ng mga saksinta ni ka mga empleyado gutom na. Wala man lang gani siling ko sir. Amo ning appeal ko man sa mga kaptanan to sa konseho sa nagligad. Na siling ko nga ini sila mga government employees ini sila. We belong to the same service. Ni ayuda ni amelioration kung pulig nga matag na ma-extend na to sa ila pamilya wala ito naging tako ni sila nga mga empleyado. Nga kapalo kita kasi nagpasar kami resolusyon mo nga these government employees as far as we are concerned na mga mga empleyado man sa gobyerno were illegally dismissed. Wala nagagi sa eksakto nga proseso pala. Kasi covered na nagprotektado na sila sa government service law mo. Okay. May kaso naman, yes. So, tiho, samtang ginamatian ng kaso, banwa, tuto mo, andong nakabulan. Amo na ang ginayo ko sa ato ng mga kugtanan at sa mga board of directors. You reach out sa inyo ng mga pliyado ta. Samtang kinahulat ni naton, nga ma-resolbar ang ini nga kaso. Pero sa putong time, tulukan mo, gutom. Okay. Gutom. Yes, sir. Anyway, kuano na mo na, isundo na mo niya. Parang at least ang aton malang ni, nga may ara sang masigisi na ton ang aton at the end of the day, ang bottom line sini is the services. Nga mo niya ginareklamo sang mga consumers nga dapat may ma-explicar man tani nga miyembro dira sa board o kon taga prime water. On that note, Councilor, salamat sa time. Yes, sir. Salamat. Hindi lang kasi sa prime water because ang ato niya nga binbutang na da para tindugang ang diretsyo sa konsumidor amo yung ato nga mga board of directors. Di ba? Kaya ang nagatag na nagasilto na sila at sa gihapon ang syudad mo. Di kaya retain sila yan mo as appointees board members of Pasiwa. Okay. Monitor the contract. So therefore sila kitya dapat ang magratupang at mag-ispital sa aton. Hindi ang prime water. So salamat kit sir mayong aga.
May nga. Aksyon Hotline. Ayos ha. Gabi naka-explicar naman to na interview naman ni Aksyon Brian, si Ma'am Monadia. Balikan ko lang si Councilor Jun karon nga aga kay in fairness sa iyabla. Siling ni Ma'am Irene gani Villa Salvador siya karma na lang bahala sa baba mo nga butigon. Sinong ginatumod yan niya? Aksyon Hotline. Councilor John ang ginatumod mo. Siling ni Chopilo Hispaniola Jr. Good morning, Sir Art. Tamiyaw ko happy 85th birthday. Mamang Buning. Monitor kami di Tagda Zone 3 Hinigaran. Ara si Irene Villa Salvador sagad-sagad maghimo istorya ba? Di ka na lang bi mag writer counselor. Writer. Anong writer sa ano? Aksyon Hotline. John Hirogalim Amayna. May panamahawan na da. Nabasa ko na ni Kaina. Sige. Kay silang yan daw, ay ko no ginalitan ko no eh. Pinantawon tani. Ngaton mo lang diri. Tinutuyo actually. Ang purpose ni is tani madiskusyonan taya ang prevailing issue bala subong. Number one, nga sige linubog ang tubig. Dapat explicar anong reason sina. Why labot sa mga burnout ya? Kung nagaya, klaim gini sa supply ng tubig. Ano bala sa bulyada na kay may mga ginpadakuan na kamo, ano nang nahimo, based sa kontrata o sa joint venture agreement, di na dapit ini. Anong ekspektaron ta within this year? Damo lang man yang aton nga luyag ta may baluan sang tawo dira kamo nga lugar da way kamo supply subong ulugan ta lang pero ginatingwaan gid nga within this year amo na ning malabutan. Hindi mayahat. Hindi man kami pwede ka-explicar. Di kay number one, why gani kami balo kag nakakita gid sang kaundan sang joint venture agreement di mo. Kadano ka budlay kam na mangayo da kunano na daang detalye gid. Aksyon Hotline. Kay nung Ed Golmatico, good morning. Siling niya, as already shown, the sitting politicos in power are playing the people with their distorted governance, which unfortunately cascades to LGUs, GOCC like Basiwa, etc., and especially now in the prevention of COVID death, infections, and contaminations. Ang diferensya subong is that kabuhi na sa mga Pinoys kag constituents ang ginahampangan nila. Bravo sa ila. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ini nga balita. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo bakulog man sa gihapon patayon Aksyon Radyo bakulog sa luto sa imo patayon Aksyon Radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan patayon Aksyon Radyo Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ayos Anyway, sa aton sini nga mga kaaksyon, why na ko galing time mo ang iban karon na lang no sa Aksyon BBB program. Mga mensaheng yung padala nyo, way kumalabutan sa Origid Pelton ni Poraho, monitor sa Pasay City. Lucas Villasor, siling niya, tami ako lang utod ko kay Colonel Villasor, kag siya pamilya sa Leon, Iloilo. Ay, parinti ko na si Villasor No, utod niya galin Utod mo si Sir Villasor. Ato si una sa retired Sir Villasor namin mo, kung sige. Ang mga Villasoria dito sa San Remio, kag San Jose Antique, amo na mga tiya, kuya mga kasi ni mama, ni isang iloy ko, mga pulis, actually, arestita may di sumong sa RTSO, sa training center. Nag-training siya, galing kay siya, duwaig ko, chance makagwa pa, kag makalagaw da sa imo. Mga kraya, mga partidos, kaluloko, mga marfil, ang apelyido, Armonio, na kay Lula riyan sa Tabok no sa Antique mayad nga aga gid sa inyo tanan riyan no mayad lang nga pag-monitor. Why galing na ko tempo ang ako lang mabilin sa inyo Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule.
bisan mo pagid sang ti para sa maayo, no, nga epekto gid sa imo. Lawas ang tinami naman niyo para sa may ginakwa no sa para naman detoxify sa lawas naton pagpagwa sa mahiggo. Aksyon Hotline. One at a time, diri sa aton sini nga pagpangalagan. Ay, taga-antiki man siyang dagali. O, basi parinti ko riya. Basi parinti ko riya si Lucas Villasor. Sila ni Tita May, ambot kong kilala nyo, si Tita May Villasor, ang libayon ng sara, bugto niya policeman bla, sa antike. Basi parinti ko pa ang Villasor nga daw. Aksyon Hotline. Thank you kita sa inyo pagpakigboylog diri sa Sabado nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon are Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.